toko ekenyore toko kole kwende bare ngina ekenyore ka skembali ngabali ngina koro ekenyore ka skembali ngabali ngina koro kumgata usai yani kwaro yo noche ko nguru meskonenje ekenyore kembali ngatole skembali ngabali ekenyore kumbget noninje ekenyore ka skembali ngabaro igwa akusako mbata usai toko anteke ge na kyoko iro mwese kone mwese kyo yana ingende parange tande ko mwese ko macha ko moya ni moment ta on tairene moment bura na yo yo mol na igwe tumonere mata na kyoko ngibiro mwese kone ke yani kenyo no yo gorenge bona kana moment ernan taptina no yo gorenge aite ina kyocho ko mocha gipara na kyocho ko moira para tena kwanza na injina mocha gitusene ron chege tari mwacha ige tyosen chobete ko tubeti converse choko nguru mwese kone sawa bona engota Ero nyareko bomotangani korra chi video cheto chia Gusii TV inyora go subscribe kare gwa koreko watch e video ye boy go to bwati gari Facebook Twitter na Instagram eto kweruka Gusii TV mbiyamano nende gendera go to bwati munatogo semia na okogokia kera rituko